Gagauz dili Gagauziyada yaşayan çoyu insannarın ana dili. Gagauz dili oldu en önemli sebep, açan 1990-ıncı yıllarda çekettik kurmaa avtonomiya. O insannar, kim kurdu avtonomiya, çok sıra bu yılların içindä söledilär, ani biz başka türlü istärdik bu avtonomiya görmää. Biz istärdik dilimiz taa ilerlesin, kulturamız taa üüsek uura kalksın, ama neçinsä yıllar boyunca bu soruşlar lääzımnı kadar kıymet almadılar hem dä çıkışlar olmêêrlar. Büün bu studiyada düşüneriz lafetmää ana dili için, gagauz dili için. Hem dä önemli mi bu soruşlar büün bizim avtonomiyanın yaşamasında? Bunu isteeriz açıklamaa bu studiyadan. Sanêrım, ani faydalı olacek büün burada diskusiyamız. Freedom Live studiyası selemneer herkezini, kim bizi bakêr. Hem dä açıklêêrım büün bizim musaafirlerimizi. İvanna Bankova, filologiya bilgilerindä doktor, Komrat devlet universitetindän. Saa olasınız, İvanna Dmitrievna, ani buldunuz zaman, geldiniz. Andrey Çeşmeci, Cümnä birliin başı hem dä büük aktivist Gagauziyanın yaşamasında. Hoş geldiniz studiyamıza. Alla Büük, jurnalist. Hoş geldiniz, Alla. Hem dä İrina Tanasoviç, gagauzların gençlerin biri, Avdarma küüyündän, Dmitriy Çilingir adına liţeyin üürencisi. Bildiiniz gibi, var bir adet bizim Freedom Live programamızda, ilkin bir süjetimiz var. Dün Gagauziyada kutlanıldı ana dilin yortusu. Nasıl geçti bu gün hem dä ne soy fikirlär açıklandılar, birliktä bakalım. 4 yıl geeri bizim avtonomiyada peydalandı bir pek islää tradiţiya. Biz kutlêêrız biri-birimizi gagauz dili yortusunnan hem ay-boba Mihail Çakirin duuma gününnän. Neçin bizä o kadar önemli bu yortu? Zerä dil yaşarkana, halk da yaşayacek. Bizim dedelerimiz annardılar bu işi da korudular gagauz dilini hem bizim adetlerimizi. 20 yıl geeri biz kazandık kendi avtonomiyamızı. Bizdä var avtonomiyamız koruyalım deyni hem ilerledelim deyni gagauz dilini hem kulturasını. Gagauziyada da, nasıl hepsi halklar, hepsi dünnedä var nişan günneri, nişan yortuları. Bizdä dä sizinnän var ölä bir yortu, angısını büün biz sizinnän geçireriz, onun adı ana dilimiz. Siz hepsiniz bilersiniz burada, çünkü te o halk, angısı unudêr kendi dilini, angısı unudêr kendi istoriyasını, o halk kaybeler. Kaybeler onun tradiţiyası, kaybeler onun kulturası, da yavaş-yavaş biter dili dä. Biz sanêrız, ani Gagauziya bu erädän etişmeyecek. Ama lääzım dooru sölemää, ani bizdän kaarä bu işi kimsey dä doorudamayacek. Biz lääzım sizinnän yapmaa hepsini, ani Gagauziyanın dili dönsün geeri, dönsün evel dillerä dooru. Biz lääzım ilerledelim bizim dili. Büün gagauz dilinin yortusu, büün gagauz dilin günü. Dili lääzım bilelim. Biz ona inan evladız. Dili hiç kaybetmeyelim. Salt onunnan biz insanız. Vatan o bizim halkımız, gözäl ana dilimiz hem gagauz erimiz. Gagauz dili, nicä dä rus hem moldovan dilleri, sayılêr ofiţial dil Gagauziyada. Büün bu gözäl evin önündä bulunarkan, var nicä emin etmää, ani biz, kim ani burada Gagauziyada yaşêêr, lääzım üürensinnär hem bilsinnär bizim ana dilimizi. Üürenärkän ana dilimizi, biz var nicä üürenelim başka dillerdä, lääzım da üürenelim onnarı. Ne kadar taa çok biler, nicä söledi benim önümdä insannar, dil, taa kolay ona. Kim ani bilecek ya da biler gagauz dilini, o var nicä konuşsun, lafetsin 100 milion cannan, 100 milion insannan. Açan sorêrlar, ne lääzım bizä gagauz dili, bän söleerim, ani siz bilärkän o dili, siz var nicä konuşarsınız 100 milion insannan. Az mı bu? Büünkü gün isteerim hepsini kutlamaa bölä bir büük günnän, bizim ana dilimizlän. Bizim dedularımız, analarımız, bobalarımız bu dili getirdilär bizä 1000 yıldan, 1000 yıl hep korudular onu. Cenk vakıtı, türlü-türlü zorluklar geçirdilär, aaçlıklarda, ama dilini unutmadılar. Büünkü gün bizim analarımız, bobalarımız yaptılar bizä klisemizi, yok ana bir dä arabaları, makinaları ellän kaldırdılar 250 yıl geeri. Bizim ruhumuzu tuttular. Hem dä büünkü gün kim dä gelsin bizim kuvedä, bizim Gagauziya, hepsicii lääzım baksın gagauz dilini. Nasıl baktı onu bizim büük insannar, kim bizim halkımızı herzaman gösterdilär dünnedä. Sevgili siiredicilär, isteerim açıklamaa, ani bu studiya, musaafirlerlän artık tanıştırdım sizi, ama bu studiya teklif ettim programaya Gagauziyanın üüretim bakanından da bir kimseyni. Başı gelämedi, işi varmış, ama başka da hiç kimsey gelämedi, çünkü onnarın çok işleri var. Orada onnarın işi, biz, jurnalistlär, teklif ederiz, soruşu açıkladık, temayı söledik, bekledik, istedik, bildik, ani bu insannar da, düşünerim, lääzım olsunnar bizim studiyamızda musaafirlerin arasında. Çekedelim lafetmemizi bu studiyada da isteerim sormaa sizä bir soruş, herkezinizä. İrina Vlah başkan söledi bu yortuda, ani benim esabıma görä dooru bir fikiri açıkladı. Neçin bizä önemli kutlamaa ana dilini? Bu soruşa İrina Vlah kendi cuvapını verdi. Bän isteerim, siz dä kısadan kendi cuvapını veräsiniz. Neçin önemli kutlamaa bizä deyni ana dili yortusunu? İvan Dmitrievna. Elbetki, bu hiç lafsız, ani ana dili yortusunu bakmaa, lafetmää, problemalar kaldırmaa, kutlamaa, aklımıza getirmää, uşakları buna toplatmaa insanı. Çünkü o bizdä en özü, bizim gagauz avtonomiyasının özü, bän sanêrım, bizim gagauz dilimiz, bizim kulturamız, hem gagauz insannarı, gagauz biziz, herkesimiz, kim gagauz. Onuştan bunu hiç yok nicä inkär etmää, bunun hepsi kayıl. Bu sizin cuvabınız. Andrey Ksenç, sizin cuvabınız? Bu, bän sayêrım bölä, ani herbir halk, ani var bu dünnedä yaşêêr, onda var üç temeldän soruş. İlki dili, istoriyası, hem dä ruhu onun, ţel. Te o insan, ani var, halk. İdeya. Yani giderim, nasıl isteer. Onun için bän sanêrım, bu problema pek kaavi, onu lääzım büün açmaa, lafetmää, sölemää, da bakmaa, beki dooru da yapılmêêr. Ne yardım var nicä yapmaa, ani bu yolu doorutmaa, deerim, gagauzlar, bän ölä sanêrım, bir 100, 200, 500 yıl, ne kadar biz lääzım yapmaa ölä, ani o gitsin ileri dooru başka halkların arasında. İrina, senin cuvabın var mı buna? Neçin biz lääzım kutlayalım ana dili yortusunu? Var cuvabım. Var ölä bir söleyiş, ani halk yok dilsiz, ölä dä dil yok halksız. Bän sayêrım, ani gagauz halkı gagauz dilsiz yok nicä yaşasın, çünkü gagauz dili bizim yaşamamızda alêr bir pek önemli er. Biz üüreneriz gagauzça, lafederiz ayledä gagauzça, onun için bän sayêrım, ani herbir insan lääzım bilsin kendi dilini, herbir insan lääzım olsun patriot. Saa olun. Alla, sizin? Elbetki, bu gün lääzım kutlansın. Çünkü bu gün kaldırılacek problemalar, dil problemaları, nasıl onu kullanêrlar, kim onu kullanêr, çok mu kişi kullanêr. O günü lääzım biz kendimizä verelim ölä bir nasaat, ani gagauz dilindä taa çok düşünelim gagauz dilindä. Bu gündän dä onnar lääzım başlansın. Bakın, hiç düşünmärdim, ani kim dä bulunsa bu studiyada, hiç düşünmedim, ani var nasıl başka türlü bir cuvap versin. Çünkü bu soruşa, doorusunuz, İvanna Dmitrievna, artık ne lääzım sölemää? Ana dili varsaydı bir halkta, onun günü dä lääzım olsun, kutlaması da lääzım olsun. Ama şindi bakalım bu lafının, bu cuvapların tersinä bakalım. Ne yapêrız? Ne olêr? Angı durumda büün bulunêr ana dili? Benim esabıma görä, bän baktım bu süjetä da düşünerim, ani ne kadar gözäl parad olarak gerçeklenmiş büün. Gözäl bayraklar, gözäl insannar, sokaklar dolu, miting gözäl geçer. Ama açan bakêrsın gagauz dilin durumuna, işidersin insannarın arasında, ani yok lafetmää gagauzça, kıymeti yok bu dilin, ne ani gidecän, ne yapacan, zor üürenmää, uşaklar deerlär okullarda, ani bizim kiyatlarımız zor, zor üürenmää bu dili, bän taa islää bulgar dilini üürenecäm, başka problemalar çıkêrlar. Komrat devlet universitetindä gagauz dilindä speţialnostlär, zanaatlar artık kapandı demeyelim dä, küçüldü mü, nasıl deyelim, taa gücendirmemää kendi kendimizi, azalêr student. Onuştan isteerim soruşu bu takım kurmaa. Andrey Ksenç, sizin cuvabınız var mı? Ana dilin durumu büün Gagauziyada nasıl? Onu bän sayêrım, Ekaterina, ani lääzım taa derindän almaa. Biz açan 83-üncü yılda bän bu problemaya baalandım. Da biz çekettik gezmää küülerdä, annatmaa, buluşmaa bizim gagauzlarlan, açmaa bu problemayı, nasıl biz, kiminnän biz, halksık mı, osa biz bir tarafta mı lääzım durmaa. Da biz ozaman, te o gagauz halkı diskusion klubu ani olduydu, biz orada koyardık ölä, ani biz ozaman urmazdık fikir, ani var nicä bizdä olsun universitet, ani bizdä olacek başkan, ani bizdä olacek halk topluşu. Biz lafedärdik orada 10, 15 mi vardı, neysä, bizim arkadaşlar, biz lafedärdik, ani bizi lääzım dillän dünnedä tutêrsın halkın ili, dillän. Da biz herdä sölärdik, ani okullarda lääzım üürensinnär dili. Onnarı da kaldırmaa taa yukarı, hazırlamaa üüredicileri, kim üüredecek bunu. Ama artık etiştik o noktaya, açan hepsi var şindi. Siz düşünmediniz, ama var, avtonomiya da var, universitet dä var, uzmannar da var. İvan Dmitrievna şindi deyecek bana, ani var, ölä mi? Çünkü var kendi doktorlarımız filologiya uurunda, başka, ama ne yok? Sanêrım, hem büük tarafından yok. Ne yok? Var lafı strategiya. Te açan sän bakêrsın çıkışa. Burada te şindi büün biz baktık, ani te bu ana dili bir taraftan gözäl. Kim geldi, musaafirlär dä baktılar, te nicä giderlär, neysä, gençlär, gider bu önderci bizim adamnar. Sayêrsın, te gagauzlar nasılsa var. No temeldän baktıynan biz bitireriz Gagauziya. Gagauziya temeldän nasıl olacek, ani biz 100, 200, 300 yıla ileri dooru brakmaa ardımıza bu halkı. Kaybeldi, milionnan vardı halklar. Strategiya deersiniz yok, isteerim noktalamaa burada. Strategiya dil uurunda mı yok? Dil tarafından yok. Temel tarafından o lääzım olsun okullar gagauz dilindä. Biz isteersek uşak başçalarından lääzım çeketmää. Universiteti, Komrat universiteti, o millet universiteti lääzım olsun. Biz orayı sokulmêêrız. Bizim Gagauziyada bir tarafta geler rumunnar, oraya geler, NATO tarafından ne isteerlär, onu da yapêrlar. Kapanêr orada kafedralar, kapanêr öbürlär. Sormêêrlar bizä bişey. Pedagog kolecisi, ne bişey yok nicä alamaa onu Gagauziyada. Biz lääzım burada politikayı yapmaa, biz burada Gagauziyada. Biz bunu yapmazsak, Dmitriy Georgiç Konstantinov söledi, biz bunu yapmazsak, kimsey bizä yapmêêr. Duşman dolayda pek çok var. Ama kimsey engel etmeer Dmitriy Georgiçä Konstantinova yapmaa ölä işleri, angıları getirecek fayda gagauz dilinä. Kimsey engel etmeer, çünkü onnar kuvettä bulunêrlar, başkası kuvettä yok. Kuvettä, bän bakêrım, ani o lafeder bak gagauz. No biz büün açan bakêrız, başkanı açan ayırdık. Biz açan ayırdık, orada bizdä var kanon, uloženiye, ölä mi? Orada yazılı, ani başkan lääzım lafetsin gagauzça. Lafetti başkan gagauzça. O okudu, o diil lafetmää. O lääzım çıksın da insannan gezsin yola da lafetsin. Geler negrlar Afrikadan gelerlär, 3 ayda, yarım yılda üürenerlär dili, devlet dilini, neredä onnar işleerlär, da çekederlär o dildä üürenmää. Andrey Ksenç, gözäl bir örnek bencä. İvan Dmitrievna, sizä soruşum, negrlar dediniz, kim dä gelsä, ama istediniz sölemää, sanêrım, ani başka devletlerdän gelän insannar burada moldova dilini ya da başka devletlerdä rus dilini, gagauz dilini üürenerlär. Bizim okullarda büün ya da bizim universitettä neçin o kadar can yakınnıı yok üürenmää gagauz dilini? Osa bän dooru düşünmeerim. Andrey Konstantinoviçin lafını isteerim birazcık taa tutmaa, ondan pay dooru. Bu bizdä problema. Gagauz dili var. O var. Ama iş bizdä az, laf çok. Bän kısadan söleerim. Laf pek çok. İş az. Rezultat, çıkışlar büünkü günä görä bu kadar yılın içindä biz pek üüsek uura etişmedik. Bu bir. İkinci, ne isteerim sölemää. Dooru, ani yok strategiya. Bu en önemli bir iş. Var nicä desinnär, ani neçin tä bizdä kanon, uloženiya da deyecez var, o, bu. Bu başka iş. Te nicä Moldova Respublikasında var закон о функционировании языков, te bölä bir kanon, uloženiyanın temelinä görä, o kanona görä, ani bizdä var Gagauziyada, ona görä, onun temelindä lääzım kurulsun te ölä bir, olsun strategiya, olsun konţepţiya, olsun dilin, maasuz bekim gagauz dilindä lääzım en ilk erdä olsun gagauz dilin kullanılması Gagauziyada. Bölä iniţiativaylan çıkmadınız mı acaba, İvanna Dmitrievna? Deyelim, siz universitet olarak, Bakın, ne kadar bän söledim, neredä bän lafettim, bu bendä ilkti. Ani yok konţepţiya. Biz belli. Biz belli. İvanna Dmitrievna, te bu soruşa da, afedersiniz, ama ani yarım yılın içindä başka devlettän gelän insannar üürenerlär bu devletin dilini dä, bizim uşaklar ya da bizim büün Gagauziyada o kadar sıcak bakış yok gagauz dilinä, ne için? Taa bir strategiya için, hem strategiyada kär varsa da belli etsin bir yolcaz ona kendilerinä, ama bu kanonnarda, dil kanonunda ölä karar, ani kısa vakıtta deyni, büün, yarın deyni yapacez da, aha. Taktika da pek önemli. Annêêrsınız, islää bir ideya, da biz yapacez bunu. Durun. İi insan, ani düşüner ilerisini, lääzım, nicä biz onu yapacez, angı yoldan gidecez, ne kullanacez, kim bizä yardımcı olacek, kim bizä ekspert olacek, kimä bunu soracez, neyä çıkacez. Bu da yok bizdä. Taktika da bizdä kambiraşık diil ölä, nicä lääzım olsun. Hem neçin bizdä gagauz dili dersiniz yufka, universitettän bän deerim. Bän bizim cümneyi Gagauziya, kär bütün devleti dä, annêêrsınız, bän onu yaraştırêrım bir ayleylän. Bizdä neçin problema var soţiumda? Onuştan, ani bizim ananın, bobanın avtoriteti ayledä pek düştü. Pek. Taa ileri. Bän ölä ayledä büüdüm, neredä vardı sekiz uşak. Ana-bobanın lafı geçärdi. Nicä o deer, ölä yapêrsın. Bekim beenmärdin, bekim küsärdin, ama şu var sıralık, ani senin te bu işin, sän onu lääzım yapasın. Hem o aylelerdä, neredä ana-bobanın lafı geçer, hem dä sade lafı geçsin, ama bizdä var çok ölä dä. Te bu en zarar çok getirer neçin. Ana-boba deer, yap ölä. Git oraya. Kendisi yapmêêr bişey. Bak, uşakların sırtında, bizdä var ölä dä. Bak, uşakların sırtında iş tä, onnar ölä gezmeersä, parayı ana-boba harcêêr, onnar nereyi isteerlär. Giderlär bir sıraya, komşular geler, oturêrız, lafederiz, yortular tutêrız. Şarap, imäk, kalanı düşünmeeriz. Dediynän uşaa yap te bölä, sän lääzım kendin en ilk bunu yapasın, ölä nicä sän isteersin. Lafınız ona geler, ani büün kuvettä bulunan insannar örnek olmêêr. Komentariy yapêrsın, sölä, bän ölä dä sayêrım, ani diil lääzım demää, ani insan, te neçin insan lafetmeer, ya lafedäsiniz, ya düşünün gagauzça. Bän kimä bakêrım bän? Bana kim büün avtoritet? Kim? Var nasıl olsun avtoritet büün Gagauziyada? Kuvetlär. Elbetki, te o insan, ani başta durêr, ani üzümüzdä, angılarını biz ayırêrız, onnar en ilkin lääzım, ilk borçları onnar, onnarın, ani lafetsinnär, hem göstersinnär, ani onnar bilerlär, onnar lafederlär, hem dä sade lafetmää, ama Andrey Konstantinoviç burada genä dooru, dooru lafetmää. Gözäl lafetmää gagauzça. Ama siz pek çok isteersiniz, benim esabıma görä. Bekim, var nicä olsun. Var nicä olsun. Bir şaka kısadan, Andrey Konstantinoviç. Kısadan isteerim sölemää, ani sesledik Pötr Mihayloviç Paşalı, büük bir milletçi adam. O söledi, ani para da verdi, devlet strukturaları bizdän avtonom verdi para da kurslar gagauz dilindä. Da o adam söledi, ani başkan gitmeer. İki kişi, bakın, istedän devlet strukturalarına geldi o kurslara. Söledi bunu bizim studiyamızda. Ona istämeerlär üürenmää dili. Ona geldilär bir vakıda biri. Beki geldilär burada para kazanmaa. İvan Dmitrievnanın lafı dooru o zaman olmalı. Dooru çıkêr. Hem taa bir isteerim sölemää iki türlü. Bizim dil. Te Moldova içindä yaşêêrız. Moldovanın dili ne soyunda status? Devlet dili. Devlet dili. Rus dili nicä? Bizdä Gagauziyada üç dil dä durêr ofiţial. Rus dili geçer 90-95% geçer Gagauziyada. Ne anda kalêr bizim dil? Bän severim, danışêrım bizim bakannık komitetindä. Onnar hem halk topluşuna. Onnar lääzım bir kanun kabletsinnär, ne anda versinnär status gagauz dilinä. Biz gagauz dili durêr masa altında, orada durêr. Bakın, bän Allaya geçirecäm soruşumu, annadım sizin fikirinizi, ama isteerim sormaa. Alla, siz hem jurnalist olarak işleersiniz, hem dä yanınızda toplêêrsınız o gençleri, kim ani şiir yazmaa ana dilindä çalışêr. Birkaç da, kısadan da, küçük tä olsa, ama genä dä kitap ta çıkardınız. Bän isteerim sormaa, bu takım o yortular, angısı ani oldu ana dilinä baalı, onnar taa çok bölä afişa olarak mı yapêrız? Göstermää, ani biz güçüz, biz varız, biz böläyiz. Asılsından da te ne söleer İvan Dmitrievna, yok nasıl kayıl olmayım. Bakarkana, dil sanki o kadar kullanılmêêr hem dä yufka olduunu duyêrız. Sizin esabınız jurnalist bakışına görä, yortular hem dä halizdän dä gagauz dilinä ön vermäk. Nasıl? Bu, ani deerlär, монета с двумя сторонами. Bölä mi osa diil mi? Bölä mitinglär, bän sanêrım, ani lääzım olsun, çünkü onnar te insannar görer. Ama ruhu kaldırmaa deyni. Ruhu kaldırmaa. Ama işi yapmaa. Haberleri bakêrlar, okêrlar. Başka devletlerdä bizim gagauzlar bulunêr, onnar da orada okêrlar, onnarın da akıllarından bişey geçirerlär. Ama o problemayı bitirmeer bizim bu marşlarımız. Biz geçennerdä Kişinövdaydık te sizinnän bilä, orada vardı jurnalistlär, moldovannar. Bana bir insan ölä dedi: "Gagauz lääzım olasınız. Diil baarasınız, ama olasınız." Ne kadar da küsü olmasın bu laf, küsü gelmesin bu laf, ama dooru bu laf. Dooru. Çünkü laf çok, ama fayda az, iş tä az. Biz 20 yıl, 20 yıldan zeedä hep lafederiz, lafederiz, hep söleeriz, sade laflan da kalêr hepsi. Nicä dedi saygılı musaafirimiz, dedi, ani 4 yıl okulda üürenmişlär gagauz dilini, annattı bizä. Onu da sanêrım söleyecek. 4 yılda bezbelli kiyat varmış. 20 yılda biz çıkaramadık o kiyatları, ani uşaklarımızı makar ki, bän bileyim, arifmetik, matematika üüredelim gagauz dilindä, makar ki saymaa üürensinnär gagauz dilindä. Bän sayêrım, ani problema büük bizdä var büünkü gündä. Problema çok erdän çıkêr. Evdän dä çıkêr, ayledän dä çıkêr, sokaktan da çıkêr büünkü gündä. Ekonomika uurundan da problema çıkêr, devlettän dä problema çıkêr. Ama hiçbir erdä dä taa o problemaları yavaş-yavaş görerim, ani başa çıkaramêêrız. Annadım. İra, bän isteerim sormaa sana soruşumu. Te şindi söleersin, ani gagauz dilin bölä durumu, sän gençsin, bu insannara bakarak, kim ani büün studiyada, küüdä yaşêêrsın, senin var dostların, angıları ani küüdä hepsi uşaklar gibi okula giderlär, aylelerdä büüyerlär. Yanında bulunan insannar taa çok gagauzça mı, rusça mı lafederlär, senin dostların? Taa sıkça küüdä yaşayannar. Taa sıkça bän karşılaşêrım ölä insannarlan, angıları lafederlär gagauzça. Ama var ölä insannar da, angıları sık lafederlär rusça da. Zerä bän sanêrım, ani temel lääzım koyulsun ayledä. Siz ayledä angı dildä lafedersiniz? Ayledä, elbetki, lafederiz gagauzça. Anaylan boba nicä küçüktän uşaa üüredeceklär, ölä dä o gidecek öteyä dooru, bän sayêrım. Bizim gagauz dilimiz, sanmêêrım, ani bulunêr o kadar üüsek uurda, angısında lääzım da olsun. Sokakça gidärkän taa çok işidersin, ani analar, bobalar götürärkän kendi uşaklarını uşak başçasına, hep lafederlär onnarlan rusça. Siirek angı uşak, birinci klasta şindi bulunan, siirek angı uşak biler lafetmää pak gagauz dilindä. Onu bän sanêrım, ani bu en önemli problema da, onu biz lääzım nesoysa yapalım ölä, ani olsun diil problema, ama bizim hodulluumuz, gagauz dili lääzım olsun bizim hodulluumuz. Ne kadar gözäl fikir. Andrey Konstantinoviç, bän isteerim sormaa, bölä, bilmeerim, beni gurur geler içimä, açan işiderim, ani bölä bakışlar var gençlerdä. Gözäl gagauz dili. Annêêr problemayı, biler, ani ana dilini ayledän üürenmiş uşak, okulda da, elbetki, bunu ilerledecek. Ama büün okullarda o kadar kolaylıklar yok. Aftada kaç saat üürenersiniz gagauz dilini? 4 saat. 4 saat aftada. Siz dediniz bizä programa çeketmediynän, ani 57-dä, açan gittiniz okula, sade gagauzça üürenärdiniz. Kısadan bizim siiredicilerä dä bunu var nicä mi annadasınız? Nasıl bu oldu? Neredän o kiyatlar? Kısadan isteerim sölemää, ani gagauz revolüţiyasını biz ilerlettik ileri dooru, ama vardı adamnar, nicä Tanasoglu, Baboglu, neştä, taa Pokrovskaya, angılar çok iş yaptıydılar, ani gagauzların olsun bişey, bişey. Kaybetmää insanı pek ilin. Da ölä olduydu o zaman bir karar, ani 57-dä açmaa, neştä, millet şkolasını. okulunu, ölä mi? Da 57-dä bana ölä oldu, ani uşak başçasından biz geldik ilk yıla üürenmää, işte, gagauz dilindä. Biz o zaman annamazdık, ani, işte, bu dooru. Açan biz şindi te koyêrız kuvedimizi, bakêrız, uşak kırêrsın. Uşak te anasından te annadêr bu genç nesilär, bizim arkadaşlar burada, bizi kırêr uşakları. Çünkü 5-6 yaşından, çünkü üüretmää rusça, biz bakêrız, neredä çıkış olacek, выход. O sora, istärsä çobannarı hazırlamaa, dillär çok üüretmää. Romdan gelip, dört klas bitirdi, da o deer, zeedä dillär gagauzlara, bulgarlara dillär zeedä. Dört klas eter, sora alacek kazmayı da gidecek kıra. Da o zaman biz 57-dä geldik, bizdä kuvet dä vardı, aves dä vardı. Ne anam İnsan, insan, afedersiniz, insan istärdi mi o zaman gagauz dilindä okula gitmää? O vakıt, Ekaterina, insan seslärdi, te o devlet strukturaları ani vardı. Onnar söledilär, ani lääzım, koydular bu kararı. Çocuum, o ana dilini nasıl benim anam verdi, bän onu gittim okula. Da okulda biz duyardık, kendi evdä bulunêrız. Bir, te şindi gir okullara, orada kırık uşaklar. Kampüsü alêr, gider ileri, ama yarısına zeedä etiştirämeer o programayı da almaa. Bakın, o zaman kiyat vardı mı, osa ölä kiyatsız mı üürederdiniz? Vardı, kiyat da vardı. Var üüredicilär dä, mayıl olardın, avezlän gagauz üüredärdi gagauzu. Da verärdik ölä izin sana, ani sän 100 yıla da ileri, biz sanardık, ani bu bitmeyecek. Ama duşmannar dolayında çok var, şindi dä var. Ona bakardı, nicä kapamaa taa hızlı onu. Annadım. Şindi, İvan Dmitriyevna, sizä soruşum. Çok yıl sıra vardı Gagauziyada lafediler bir iş, ani geçirmää, yapmaa mı, yapmamaa mı okulları, ilkokulu, dört klas sade gagauzça. Da çoyu, bän görmedim, опрос rusça deerlär, görmedim bölä soruşturmaların çıkışlarını görmedim. Ama çoyu deerlär, ani gagauz analar, bobalar istämeermişlär, ani onnarın uşakları gitsin bu takım okula. Üüredicilär dä okullarda bölä düşünerlär. Neçin bölä fikirlär var? Bakın, 57-dä insan başka türlü düşünärmiş şindi. Biz deeriz, ani gagauz dili bizä o kadar derindän üürenmää okulda diil lääzım. Sade 4 saat. Bu da göreriz, ani eterli diil. 4 saatta liţeydä elli. Liţey. Gimnaziya klasında 3. Gimnaziyada 3? Da, da. Liţey klaslarında 4 saat. Sizin cuvabınız? Deyni sölemää, o zaman için geçmää gagauz dilinä üüretmää. Neçin istämeeriz üürenmää? Neçin istämeeriz, diişti vakıtlar. Diişti o boy insan, ani o zaman onnarda vardı bu takım annamaklar, ani uşaklar gitti şkolaya, çekederlär üürenmää. O zaman da koyuldu, temeläncä diil, vardı kiyatlar, hazırlanardı, gidärdi iş, ama te bizdä o zaman gagauzlarlan baalı, bu diil yabancı insan bunu yapmadı. Bak, varmış istedi, kim istedi, gagauz insannar o zaman da istedi. Kendi işimizi bozêrız kendimiz. Başka yok kimä küsmää, kimär ki var, öncä deer Andrey Konstantinoviç, dä var duşmannar da yanımızda, ama Avtonomiya kazanmaktan sora, bana kalsa, kendimizä sade lääzım gücenelim. Tamam, tamam, filosofiyada var ölä bir annamak, ani nicä insan kendi kendinä en büük duşman. Taa çok duşman ne kadar o kendi kendinä, onda bekim dä yok. İvan Dmitriyevna, bän isteerim. Geçti vakıt. Şindi çevirmää deyni onu, gagauz dilini üürenmää kär başlankı klaslarda da o pek zor bir iş, hem o lääzım olacek onu pek derindän düşünmää. Pek derindän. Açan baştan dili başlêêr, te nicä kabledildi yazı, o zaman olaydı ilerlesin, elbetki, bizdä büün olacek başka uur. Bizdä başka uur olacek. O kesildi, sora biz metodikayı da üüretmää, ana dilini üüredeceydik başka metodikaya, rus dilini biz üüredeceydik onu genä başka türlü. Ama şindi bu zor. İsteerim sölemää, açan revolüţiyadan, Oktäbr revolüţiyasından sora Rusiyanın üülenki taraflarında türk halkları hep, ani yoktu onnarda yazı. Te bu Dil bilim institutu Rusiyada, türkologiya merkezleri, institutları, uzmannar, profesorlar, Dmitriy da hep orada, başkaları da, onnar yardım etti bu insana kaldırmaa kendi dilini. Alfabeti kurdular, kadrlar hazırladılar, yazıyı getirdilär, orfografiya kurallarını düzdülär, üürenmäk kiyatlarını verdilär, çıkardılar onnarı yola. Siz bunu niyä söleersiniz? Ani çok kuvet konuldu, ani dil okullara geçsin, ölä mi? Elbetki, elbetki. Şindi o zaman çıkêr mı sizin lafınız, fikiriniz, taa doorusu sölemää, ona, ani büün konulmêêr kuvet, ani gagauz dili lääzımnı kadar erleşsin bizim yaşamamıza? O, ani bekim diişti fikir, ani yapmaa onu bir üürenmäk dili, bu başka, ama dooru, bän kayılım, ani o kadar kuvet devlet uurunda bizim Gagauziyada konulsun, nicä demää, canından, diil göstermäk için, ama canından, halis olsun interes. Ani kaldırmaa gagauz dilini, üüretmää, koymaa onu dooru yola. Bän sanêrım, ani yarım kuvet, ölä olsun, yarım kuvet, diil bütündä. Zerä var çok iş, ani lääzım onnarı düşünmää birazçık. Benim annamama görä birazçık başka türlü. Andrey Konstantinoviç programa çeketmedän dedi, bän, dedi, gittim birkaç devletä, görerim, ani insannar, dil en önemli herbir devlettä. İlkin dil. Bän isteerim bu takım bir örnek getirtmää. Deyelim, Estoniyada ya da Baltika devletlerindä var bu takım örneklär. Uşak açan küçük, uşak başçasında da olsa, ilk dört klasta da olsa, ona ne kadar taa çok ana dilini vererlär, ani bilsin, ayaa kalksın ana dilinnän. Taa doorusu, dün bir dostum söledi bana, deer, Finländiyada gözäl bir opıt var. Neçin gagauzlar da bu opıtı kullanmasınnar? Finländiyada ilkin uşakları üürederlär sade ana dilinä, çok gözäl. Sora ana dilini üürendi mi, kaavi ayakta durêr mı, çekederlär ingliz dilini ya da başka dilleri, Finländiyada Şveyţariya dili. Bu metodikalar, bu Finländiyanın olmasın, Baltika devletlerin olmasın, başka devletlerdän olsun, ama bu takım örneklär, bu takım opıt, deyelim, var çoyu devletlerdä. Biz sansın hiç istämeeriz üürenmää, osa bän mi o kadar derindän bilmeerim, ne isteer uzmannar Gagauziyada, gagauz dilindä uzmannar hem dä kuvetlär, ne isteerlär gagauz dilindän yapmaa. 4 saat az, 3 saat az, ama mitingleri yapêrız, dili ilerlederiz. Alla, var fikir mi? Bän en büük problemayı görerim, te ne söledi bizim kızımız, o ayledä. İnsan kendi, bir şey. Alla, ama var başka problema, afedersiniz. Ayledä büün aylelär dolu da diil. Anası, bobası kazança gitmiş, büün lääzım ayakta tutmaa o uşakları. Kalmış uşak ya komşularından, bölä dä işlär var bizdä Gagauziyada, ya da... Taa çok malilärlän, dädularlan, ona gagauzça biler, ona da rusça. Ama okulda uşak geçirer 80% kendi vakıdını, 80% vakıdını bir gündä uşak lafeder angı dildä, İra? Gagauzça. İra lafeder gagauzça, ama Bakınız. Avdarma liţeyindä, afedin, Avdarma liţeyindä aralık olduunnan, angı dildä lafedersin kendi dostlarınnan? Kendi dostlarımnan bizim klasta lafederiz gagauzça. Dooru sölä ama. Halis gagauzça, ama taa küçük klaslarda işiderim, ani kızlar, çocuklar lafederlär rusça. Beni bu sevindirer, ama bän girdim okullara, diil bir okula, diil Avdarma için sölämeerim şindi, Komratta, ama işiderim sade rus dilini. Bakınız, benim dä anam, bobam lafetti gagauzça. Bän uşak başçasına gittim, orada gagauzça lafettim. Elbetki, üüredicilär taa çok rusça orada hepsi urokları götürerlär, ama okula da gittim, genä gagauzça lafettim. Ama üürendim rusça, rus dilini dä. Şükür, büünkü gündä gagauzça da lafederim, rus dilindä dä lafederim. Te bunda problema. Ani bizim uşak açan gider uşak başçasına, o gagauzça bilmeer. Sän istärsän ona 10 saat gündä koy. O lääzım, ondan temeli olsun küçüklüktän. Annêêrsınız mı? Ananın en önemli işi üüretmää kendi uşaanı gagauz dilini. O onun işi. Adam para kazanêr, ama ana lääzım uşaanı üüretsin gagauz dilini. Çünkü o en çok vakıt harcêêr o uşaklan. Bän Baurçuda, biz şindi geçän afta Baurçudaydık. İdeal bir fikir, ama nasıl bunu yapmaa? Biz geçän afta Baurçudaydık. Bän uşaklara sorêrım, kim lafeder gagauzça, hepsi kaldırêr. Deerim, kimin var evdä küçük kızkardaşlar, kardaşlar? Kaldırêr, yarısı kaldırêr elini. Şindi söleyin, deerim, kim lafeder gagauzça evdä? Biz lafederiz. Kızkardaşlarınız, kardaşlarınız, onnarlan rusça. Alla, bakalım şindi, bakalım şindi o zaman ne düşüner gençlär, kiminnän ani istedi, savaştı lafetmää bizim korrespondentimiz da annadı onnarın cuvaplarını bu takım soruşa. Neçin Gagauziyada kullanılêr, kullanılêr mı Gagauziyada gagauz dili, kullanmarsaydı neçin, kullanarsaydı neçin? Bän sanêrım, Gagauziyada insannar lafederlär taa çok rusça. Zerä gagauz dili o sayılêr bizim dil taa deridän. Ama ani insannar taa çoyu giderlär zarbatka kazanmaa başka erlerä dä, burada o yavaş-yavaş unudulêr. Şkolalarda onu savaşêrlar. Te bakmaa deyni rus dili hem gagauz dili, rus dili taa çok saat var, ne kadar gagauz dilindä. Da ihtär insannar, onnar taa lafederlär gagauzça, bilerlär gagauz dilini. Ama gençlär, angıları giderlär buradan da, brakêrlar burada uşakları, osa giderlär onnarlan orayı, biraz yavaş-yavaş hep yıl-yıldan unudulêr. Bän düşünerim, ani taa çok gagauzça. Aldıynan bir taraftan küülerdä lafederlär taa çok gagauzça. Ama esap aldım, ani Komratta da taa çoyu aylelerdä lafederlär gagauzça. Hem kullanêrlar eski lafları. Bu pek meraklı bana deyni, bu içindä açêr büük kultura, moral duyguları, angısı sevindirer, hem sayêrım, ani hepsi düşüner, ani lääzım. Ölä oldu, ani bizdä Gagauziyada lafederlär taa çok rusça, zerä kalındı ölä, ani Gagauziya çok vakıt bulundu Sovet Birliindä. Da herbir okulda hepsi rusça lafedärdilär. Bölä fikirlär var insannarda. Ne deyecez, İvanna Dmitrievna? Siz bilersiniz, bän dä sanki garip gider lafetmää bu studiyada. Diil. Bän dä, elbetki, gagauz dilindä aylemdä lafettim, lafederim, üürendim rusça da, bu kadar üürenmäk dili. Sizin uşaklarınız lafederlär mi gagauzça? Lafederlär. Hem söledim taa ileri dä, söleyim şindi, fasıl bir iş, ani benim kocam diil gagauz. Da, elbetki, biz ayledä rusça taa çok götürdük. Benim uşaklarım üçü dä büün serbest lafeder gagauzça, hem ne frazalar, ne laf çevirtmeleri. Bän ne isteerim? Bän problema, ani ayledä, deyecez, lafetmeerlär şindi, bundan o kadar korkmêêrım hem saymêêrım o bir büük problema. En önemli, ani onun fikirindä olsun, ani o gagauz, o hazır olsun işitmää, hazır olsun işitmää, annamaa, üürenmää gagauz dilini, annêêrsınız mı? Bizdä neçin, bizdä, bakın, bir yabancı dil, devlet dili, gagauz dili, rus dili üürenmäk dili, biz uşakları lääzım hazırlamaa ona, ani herbir dil kapsın. Herbir dil kapsın. Ama uşak herbir dili kapsın deyni lääzım dooru, gözäl, kolay ya da faydalı metodikalar olsunnar. Te metodika için başka laf, bän var nicä söleyim, ani bizdä neçin, da, bizdä ölä oldu, ani üürenmäk dili oldu rus dili. Bän sanêrım, ani bu bir büük bizä bir taraftan oldu bir kısmet, ani ne kadar ilerlenmiş dili sän kullanêrsın, o kadar senin açılêr, nicä demää, önün, gorizont, görersin dünneyi, zerä bu dildä çok işlär var. Dünneyi göreriz, şindi görmeeriz avtonomiyamızı. Başka laf, ani biz lääzım gagauz dilimizi dä koruyalım, ama te bän nicä dedim, ani şkolalarda, gimnaziyalarda var gagauz dili. Bizdä başka problema, nicä bän görerim. Te bu strategiya hem taktika. Yoksaydı bizdä te o konţepţiya, sayılı vardı birdä birkaç. Bän ne kadar gittim bu seminarlara, ani yapardılar, İvanna Dmitrievna, o konţepţiyanın özü nedä lääzım olsun? İkinci sıra söleersiniz, konţepţiya, strategiya mı özü? Lääzım belli etmää bizim gagauz dilimiz şkolalarda, üürenmäk kurumnarında. O bizdä olacek üürenmäk dili mi? Osa o bizdä bir predmet mi? O bizdä ana dili, bän ölä annêêrım. Artık bilmeerim, nereyi istärseniz onu götürün, ama o ana dili. Ana dili, ama ana dilimiz var nicä olsun üürenmäk dili dä. Te nicä dedi Andrey Konstantinoviç, açan onnar üürenärdi, o zaman gagauz dili onnarda üürenmäk diliydi. Yazık, обучение. Siz nicä düşünersiniz, o lääzım olsun üürenmäk dili mi, siz uzman olarak? Üürenmäk dilini deyni biz kaçırdık o vakıdı. Ama o bir predmet gibi dä bizdä, onun için ne dolaştırêr? Te bunu belli etmeyincä bizdä Gagauziyada, te o konţepţiyada biz önünä çıkmayacez, hem uşaklar da şkolalarda, onnara bu olêr zor. Neçin? Bu programa, ani şindi onnar şkolalarda kullanêr, hem bu kiyatlar, kiyatlar halis kuruldu o niyetlän, ne zamansa bizim kuvetlär sayardı, ani gagauz dili olacek üürenmäk dili. Da taman 2000-ci yıllardan başlantısında başladı bu kiyatlar kurulmaa da, elbetki, oraya koyuldu material, temalar, ani gagauz dili olacek üürenmäk dili. Okullar hepsi lääzımdı sade gagauzça üürensin. Ölä bir üürenmäk dili deyni, ani saat taa çok olacek şkolada, annêêrsınız mı? Sora bu iş çıkmadı aslıya. Gagauz dili olamadı kanona görä üürenmäk dili, ama kiyatlar kaldı hep onnar. Bu engel eder mi? Zorluk mu yapêr? Elbetki zorladı. O zaman soralım burada bulunan İrinaya da. İrina, gagauz dilindä kiyatlar, bän başka uşaklarlan lafettim dä, çoyu deerlär, pek zor bu gagauz dili. Bän söleyecäm, ani bana gagauz dili gelmeer o kadar zor. Kiyatlar. kiyatlar da gelmeerlär o kadar zor, çünkü gagauz gramatikası da pek meraklı, dili dä pek meraklı. Bu uroklar bizä vererlär kolaylık taa derindän annamaa bizim ana dilimizi. Hem dä incä duymaa onun gözelliini. Bän sanmêêrım, ani kiyatlar o kadar zor. Onnarı var nasıl annamaa. Herliim sän kendin istärsin, o zaman annayacan. İrina, var iki ayırılık. Bir, işiderim, ani insannar gözäl lafederlär, ama yazamêêrlar. Deyelim, sana büün deselär bir сочинение gagauzça. Yaratma. Yaratma. Yaratma çıkartmaa gagauz dilindä yazmaa. Sän bunu kolaylıklan yapacan mı? Kolaylıklan yapacam, zerä bän birdän düşünerim gagauz dilindä. Diil nicä başka uşaklar ilkin düşünerlär rusça da, sora yazêrlar o yaratmayı gagauzça, çevirerlär. Bän birdän düşünerim gagauzça, yazêrım kendi fikirlerimi gagauzça. Bilmeerim, artık bravo lääzım sölemää hem ayleyä, hem İrinaya, hem dä o üüredicilerä, kim ani üüreder. Saa olasın. Andrey Ksenç, sizin fikiriniz? İsteerim sölemää genä bizim gagauz devletinä gelmää geeri 90-cı yıllarda. Açan biz yaptık Gagauz Respublikası, ölä soluk, ölä kablettiydik çok, ani istärdik bütün dünneyä kaplamaa. Da biz orada düşündük, bizim prezident Stepan Mihayloviç vardı, Kişinövda işlärdi büük bir milletçi adam Konstantoglu İvan Födoroviç. Da çekettik bakmaa, neyan koymaa uurumuzu, neyan gitmää, çıkış. Ne yapmaa dillän, neyan koymaa onu? Tavanadan mı, tavanın bir tarafından taa yukarı mı kaldırmaa? Nicä büün deer, kaldırdık, kaldırdık, deerim, tavanadan mı kaldırdınız? Da biz o zaman gittik Kişinöva, İvan Födoroviç lafetti Moldovanın ministrasınnan, Matkaşta o zaman. Da bän gittim orayı, bana izin verdi Stepan Mihayloviç da koymaa millet şkolasını. Vardı duşmannar, burada da, biz çekettik, o zaman da vardı. Burada da deersiniz, gagauzların arasında. Ani çok yıllara, yüzlär yıla ileri dooru gitsin. Biz toprak yaptık, o topraanın adı, ölä mi? Bayraamız var, ölä mi? Значит, kanonnarımız var. Da ölä oldu, Matkaşın laf oldu, bir saat olsa iki mi? Da ona kayıllar vermää bizä genä 4 yıl üürenmäk. Da Matkaş söledi, Konstantoglu İvan Födoroviç, deer, lääzım almaa. Bän deerim, yok, gitmeyecek. Biz bundan şindi, deer, bu tırmıklara bastık bir kerä. 4 yıl genä bir yana çıkmayacez. Da bän o zaman söledim, deerim, bän tek gidecäm geeri, bizä evä, deerim, ama biz lääzım bütünnä okulu koymaa. Çıkış olsun, çıkış te, bitirsin liseyi. Biz, bu gagauzlar, hem zor şindi, nesoy problemalar var gagauz uşaklarına. Te gidin, nesoy okula istärsiniz. Nesoy problema var? Problema, ona dört dili kullanêr. Ama sän bak, başka dil. Bu kötü mü? Bu kötü mü, dört dili? Bilsinnär, ama bilmeerlär. İki dilin ona etiştirämeerlär, uşaklar hasta. Ona eni etişerlär, şol edi-sekiz dil, işte, urok lääzım uşak dursun mu? Siz isteersiniz, angı dilleri sade üürensin bizim uşaklar? Bän sayêrım ölä, ani 70-80% bu proekti bän yaptım. 70-80% gagauz dilindä lääzım olsun. Yaşarkan Moldovanın içindä biz lääzım duymaa, ani biz dä burada, işte, bu devlettä yaşêêrız. Ölä mi, bu toprakta? Andrey Ksenç. Da kalanı, bak, bizdä var точные науки deerlär. Himiya, fizika, onnarı var nicä getirmää Moldovanın da dilindä. İki dil yanaşık, ki russkaya kiselä var, başka göstererlär. İki dil giderkän yanaşık, gagauzlarda en büük problema ana dili. Ana dili yok, 1 saat dedim, 5 saat öncä söledilär. O erdä bän çıkışa bakêrım, bana geler, deer, benim 40 yıldan zeedä bän üürederim uşakları. Geler bana, deer, Andrey, deer, bän onu kızçaazım isteerim. Deer, sölä bana, göster, neredä çıkış. Deer, bän çobanım istämeerim yapmaa, deer. O, deer, uşak zanaatçı olduynan, o lääzım bitirsin ana dilindä yapacek. Andrey Ksenç, artık siz taa islää bilersiniz, siz, deerim, uzmannar, şindi göstererim İvan Dmitrievnä, çünkü strategiya kurmaa deyni, metodika işlerini yapmaa deyni, bunnarı biler uzmannar. Bilersiniz, ani Gagauziyada hazırlanêr kanon, o kabledilecek, ölä düşüner yapmaa Halk Topluşu. Eğitim kanonu, ölä mi? Siz okudunuz mu o kanonu? Üüretim kanonu. Bän baktım. Okudum, bän dä baktım. Var mı orada ii taraflar, angıları, ani gagauz dilindän, kısadan isteerim sade, gagauz dilini iileştireceklär durumu? Var orada islää tarafı da, ama yok, nicä İvanna Dmitrievna söledi, yok strategiya çıkış. Te naşey, te olacek temeldän. O zaman biz baştan çeketmeeriz mi işi? Yavaş, biz baştan çeketmeeriz. Bu diil baştan. Baştan çeketmeerseydik, neçin yapêrız onu? Baştan strategiya lääzım olsun, söledim, konţepţiya. Te buradan çekedersin, teoriya çıkarırsın. Uşak lääzım gitsin universitetä. Şindi isteerim siiredicilerä sölemää. Olsaydı burada üüretim bakannıından bir musaafir, ona da soracaydık bu soruşu, ama gelmedilär. Ne yapalım, buradan işitsinnär bu soruşu, başka peredaçalara genä teklif edecez onnarı da. Bekim bu soruşları ilerletmää lääzım. Alla, bän isteerim sormaa, jurnalistikaya geçmää isteerim, çünkü gagauz dili, kullanılması gagauz dilinin diil sade o insannarda, kim ani gagauz kendisi, okula gider, gözäl başarılar olimpiadalarda mı gagauz dilindä mi, universitettä mi, ama dolayda radio, televidenie, gazeta. Siz Vesti Gagauziya gazetasında işleersiniz. Vesti Gagauziya gazetası rus dilindä çıkmêêr. Gagauz dilindä çıkmêêr. Sade rus dilindä çıkêr. Yok nicä mi olsun gazeta gagauz dilindä? Çekedelim ilk problemadan, ani gazetayı büünkü gündä okuyêr sade büük yaşta insannar. Gençlär gazeta okumêêr, diilmiş modno, ölä söleyim. Onuştan o insannar, kim ani Büük yaşta insannar da gagauzça bilerlär. Onnar biler, ama biz latin grafikasında yazêrız. Okuyamayaceklar. Onnara zor okumaa latin grafikasında. Kiril grafikasında biz yok nicä yazalım. Annadım. Başka da hiçbir şey diil lääzım, çünkü bu soruş, bu cuvap o kadar açık, o kadar, başka soruşum sizä genä dä jurnalist olarak. Radiolar, televideniyalar büün sizin esabınızça ne kadar lääzımsa da, ne kadar var nasıl, bu payı alêrlar mı gagauz dilin ötmesindä desem, dooru mu söleyecäm? Elbetki alêr. Çünkü insannar radioda bütün gün çok vakıt işiderlär gagauz dilini, dooru gagauz dilini işiderlär. Bakêrım, yıldan yıla, açan zvondiler interaktiva, gagauzça çeketlär taa gözäl lafetmää, deerlär, kutlêêrım, isteeriz kutlamaa. Diil pozdravit etmää, deyelim ki, ne çoyu taa ileri sölärdi. Sanêrım, faydası var, çünkü orada var sözlüklär, neredä söleerlär, nasıl olacek gagauzça, nasıl olacek rusça bu laf. Gagauz radiosun, televidenie o kadar çok diil, ama radiosu, angısını taa çok herbir küüdä maymen sesleer insan, o verer insana bir kuvet, ani ilerletmää gagauz dilini, işitmää onu, makar ki. İvan Dmitrievna, siz Gagauziya radio televizionunun işini derindän bilersiniz, Andrey Konstantinoviçlän ikiniz dä, çünkü nasaatta işlediniz, bilersiniz, gagauz dilin angı payı lääzım olsun hem radioda, hem televideniyada. Sizin fikiriniz nicä? A bu misiyayı yapabilir mi Gagauziya radio televizionu? Bän biraz diilim kayıl Allaylan, taman olay da olsun o konţepţiya, o strategiya, te orada lääzım bakılsın. Okulda üürenecek mi? Üürenilecek. Mass-mediada o kullanılacek mı? Kullanılacek. Kaç saat? Nesoy, angı uurda olsun, kim o ekspertlär olacek, ani lääzım baksın, nesoy dildä, nicä kullanêr o jurnalistlär dä, ne türlü jurnallarda hem gazetalarda gagauz dili yazılı, dooru mu, kiyatlar, hepsicii lääzım olsun bir komissiya devlet uurunda, Gagauziya uurunda bir ekspert, nicä bilim merkezindä olsun birkaç kişi, ani bunnarı baksınnar, doorutsunnar, sölesinnär, kontrolda tutsunnar, nicä demää, annêêrsınız mı? Ama ani, Alla, bän bilmeerim, ne soruşturmak yaptınız siz, ama gençlär var nicä çok iştä desinnär, ani o diil modno, bilmeerim ne, ama bizdä lääzım ki gagauz dili ilerlesin mutlak. Lääzım o ötsün radioda da, televideniyada da, kim ani okuyêr tekstleri. Lääzım başka iş, büün öter mi, lääzım ne kadar? Bunu isteerdim sormaa. Lääzım ne kadar, siz bilersiniz, te biz ne kadar burada, ani gördük bu yortuda. Laf çok gözäl var. Öter dä, söleer iştä, lafeder iştä. Bana fayda. Bana fayda diil sade. Biz lääzım gagauz dilindä diil, ani lafedelim. Lafederlär panayırda da, evdä dä, orada kimsey diil, ama biz isteeriz onu ilerletmää. Gramatikaya görä dooru olsun, gözäl olsun. Sölesinnär dooru. Te bu biz deeriz, ilerlederiz dilini. Ama pak lafetmää o, bilersiniz, o ilerlämeyecek, o ölä duracek. Bilim merkezi dä var bizdä Gagauziyada. Sanki baktıynan bir taraftan bana ölä geler, ani herbir instrumentlar, angıları ani lääzımdı gözäl bir avtonomiyada kurulsun, olsun. Sanki hepsi var. Universitet var, okullarda gagauz dili var, bilim akademiyamız var, avtonomiyamız var, kendi halk topluşumuz var, kendi başkanımız var, ispolkomumuz var, hepsi var. Pötr Mihayloviç Paşalının da kendi fikiri var, bunu da sesleyelim birliktä. Sayın Konstantinov dedi, ani yarına bizim halk topluşumuz kabledecek bir kanon, bir zakon. Büün biz bulunêrız bayırın tepesindä. O kanonu, nicä o kanonu biz kuracez, ona görä dä yaşayacek bizim ana dilimiz. Biz var nicä gidelim ileri o kanona görä, biz var nicä zeetlenelim bölä, nicä şindi zeetlener bizim ana dilimiz. Bölä bir fikir, kim zeetleer ana dilimizi? Bän sanêrım, ani Paşalı pek milletçi adamı. No bän sanêrım, bu pek zor bir iş, üçüncü gagauz revolüţiyası. Koymaa temeldän dili, açmaa millet uşak başçalarını, açmaa, neysä, millet universiteti. Kanonda bu yazılı mı, eni kanonda? Kanonda var nicä çok iş yazılı, te bu, ani şindi kanonda yazılı, no onu yapmayaceklar. Bän sanêrım, ölä te bu gagauzlarda var üç laf, ölä deerlär, buluşmuş üç gagauz. Birisi dilsizmiş, birisi mutuymuş, birisi dä saarmış. Da ona bütün gün annadarmışlar biri-birinä, nasıl onu bilmeerim, ama annattılar, annattılar, faydası yok. Büün lääzım, te İvanna Dmitrievna söledi, var nicä te bunu yapmaa, tombarlak deyni masa yaptık. Onu lääzım strategiya herbir noktası, punkta olsun te burada. Te burada metodika çıkêr, te burada kiyat çıkêr, burada lääzım önderci adamnar. Biz kimä bunu danışêrız? Danışêrız bizim Bakannık komitetinä, halk topluşuna. İstärsän halkı 100, 200, 500 yılına tutmaa, kaybetmesin, te bunu lääzım yapmaa. Temeldän yapmaa. Sän ani panerda mı, neredä lafedecän gagauzça, bu faydası var birdän. Ama yok, maazı içindä maazı lafedersin. Biz kanondan hem koymaa gagauzlar, uşakları adetän üürensin kendi dilini. Kendi dilinnän dä onu işkä ileri. İvanna Dmitrievna, kim zeetleer dilimizi? Bölä kısa cuvaplar, çünkü programa... Kısa var nicä söleyim, biz. Biz. Çünkü nelär olêr, o olmêêr gagauz dildä nelär. Hem söleerim doorudan. Bän dedim, ani gagauz dilini saymaa, yortu olsun şu, bu formada. Hem bölä nicä yaptı geçän ispolkom, ani diiştirmää gagauz dilin gününü, istoriyasını. Siz annêêrsınız, ne yaptı bizim bakannık? Onnar sildilär, çizdilär gagauz dilin istoriyasını. Geçirmää o datayı, nezaman Alisa kuruldu, başka günä. Bu ne? Deyim bän, deyim, bizdä istoriklär aarêêr, gider Bukureştä, Türkiyeyä, başka arhivlerä aarêêrlar herbir momenti, herbir datayı, nezaman ne olmuş. Bizdä dä nezamandan bir kısmet çıkmış, ani 57-dä biz yazı kabletmişik, biz dä onu alêrız da ispolkomun, te var bendä, halk topluşu, ani karar kabletti, ani diiştirer o datayı, zerä logika pek büük. O kadar mı büük zarar? Diil. Zarar büük. Deri istoriya, ani bizim te Andrey Konstantinoviç demäk, gördük, işittik, bileriz bunu. Biz onu alêrız da diiştireriz. Şindi ne Mihail Çakirin günü dün, o adamın var kendi izmeti, kendi leptası. Kendi büük izmeti. Elbetki. Onu lääzım ayırı hatırlamaa, ayırı onun için sölemää. İvanna Dmitrievna, bän sesleerim sizi dä, afedersiniz, yok nasıl kayıl olmamaa, düşünärkän, ani bän dä isteerim bizim hem dilimiz, hem istoriyamız korunsun, faydalı kullansın, yaşasın 100 yıllara, 200 yıllara, nicä deer Andrey Konstantinoviç, dooru yazılsın, dooru lafedilsin. Bunnara, bu işlerä biz lääzım izmet edelim. Elbetki. Ama çok sıra burada Gagauziyada bän kuvettä bulunan insannarlan lafedärkän, Andrey Konstantinoviç, çok sıra işiderim. Bizä engel ederlär Kişinövdan bizim gagauz dilini kullanmaa. Ölä mi? Oradan onnar isteerlär bir parça. Onnar istämeerlär bütünnä. Deerim, gagauzlar yarına bilmez, Moldovada ne olacek. Kaybelecek mi, duracek mı, yapışacek mı başka tarafına, açan olacek bütünnä çıkış dışarı, ozaman gagauzlar kaavi olacek. Sana verdilär dört dil, üüren, sora gidecän, ne yapacek, rumunnar sana ili başkası söleyecek. Gagauzlar bän bütün, te çıkınca halk, bän çıkêrım armän mi, azerbaycan mı, abhaz mı, bän kendi dilimnän çıkêrım. Zanaat kablettim, evä geldim, bän çorbacıyım burada. Yaşarkan Moldovanın içindä, bän moldovan dilini dä bilerim. Kalan dili, etişärsä bendä kuvet, uşaklarda etişmeer kuvet almaa dört dili. Alla, var ne söläsin mi? Geçecäm başka süjetä, çünkü bitireriz programayı. Biz dä üürendik dört dil, kuvet tä etti hepsicii. Orada diil problema kuvettän. Gençlerdä var fikir, var kuvet, onnar genç. O, bekim, yıldan yıla zor. 80% uşaklar, afet beni, hasta, nesä, okullarda. O başka problema. O başka problema. O diil, ani zor üürenmää. Bakın, şindi deeriz, ani kuvetlär lääzım kadar bunu yapmêêrlar, bunu yapmêêrlar. İrina Vlahın danışmasında, ani dün söledi bu yortuda, vardı bir fikir, bunu da çektik, bakalım birliktä. Ama biz taa az yapêrız. Biz lääzım savaşalım, ani gagauz dilindä taa çok lafetsinnär Gagauziyada, hem dä taa çok başka erlerdä lafetsinnär. Biz diil lääzım bekleyelim kimdänsä dä yardım. Biri gelmeyecek hem sölämeyecek bizä sevinelim ana dilimizi taa pek hem sayalım kendimizi. Onuştan çekedelim büünkü gündä taa çok lafetmää gagauzça. Okuyalım bizim gagauz yazılarımızı hem poetlarımızı. Gidelim siiretmää gözäl pyesaları teatrada Komratta hem Çadırda. Biz lääzım koruyalım dilimizi bizim uşaklarımıza deyni. Bizim uşaklarımız hem uşakların uşakları lääzım bilsinnär pak, gözäl literatura gagauz dilini. Bizim dilimizdä lääzım peydalansın eni laflar. Gagauz dilindä lääzım yazılsın eni peetlar hem şiirlär. Biz lääzım üürenelim yazımızı, götürelim hem dokumentleri yazalım gagauz dilindä. Yaşadalım gagauz dilimizi. Saa olun. Tsirk. Saygılı, ne dediniz? Tsirk deerim, tsirk. Vakıdımız yok başka bu programada lafetmää ana dili için taa başka temaları. Sanêrım, ani buluşacez başka musaafirlerlän dä genä bu temayı ilerletmää düşünecez Freedom Life programasında. Başararkana istärdim herkeziniz, İvan Dmitrievna, sizdän çekedecäm. 30 sekundun içindä, dili lääzım ilerledelim, dedi İrina Vlah, yaşadalım. Yok nasıl kayıl olmamaa, nasıl bunu yapalım? Kayıl olêrım, ani lääzım ilerletmää, ama pak lafetmää dil ilerlemeyecek. Yazmaa da lääzım. Hem dooru yazmaa, söleyim taa bir kerä. Bilim temelinä bizim gagauz dilini lääzım koymaa. Hem herbir iş, herbir karar, ani bakannık komiteti kabledecek, olsun üüretim kanonu, olsun strategiya, olsun konţepţiya, olsun ne olarsa da, ani gagauz dilinä ilişer da onun ecelini belli eder öncä, lääzım bir erdä Bilim akademiyası, Komrat devlet universiteti, olsun pedagogika kolledži, olsun bilim merkezi, olsun başka ekspertlär, ani bir erdä annaşmaa da bir karara gelmää. Diil ani bir kimsey istemiş da yapmışlar bölä. Bilim merkezindä dä benim bakışıma görä var taa çok nereyi işlemää. Zerä onnar ne çıkarêr bilim merkezi, onnar lääzım olsun bilim temelindä. Diil ani yok ne bilim redakţiyası, ne reţenzentlär var, ne bir kimseyä ekspertiza verildi, ne yaptılar. Bişey çıkarêrız da söleeriz, ani te var. Bu neyä geler? Bän sayêrım, ani burayı lääzım taa sıkıdan hem taa üüsek uurda birazçık bakmaa da bu işi götürmää. Saa olun. Andrey Ksenç, sizin fikiriniz? Nasıl yaşadalım? İsteerim bölä sölemää, ani bän bir 30 yıldan zeedä ne kadar bu problemaları çözeriz. Taa ilk yıllardan çekettik yapmaa bu. Sayêrım bölä, ani geldim ölä fikirä, ani gagauz avtonomiyası rus dilinnän, bu diil dooru. Gagauz avtonomiyası lääzım giimli olsun gagauz giimli rubasına, ölä mi? Şindi bän sayêrım, ani bizim önderci adamnar, angılar geldilär bizä, burayı geldilär, başka taraftan çoku da geldi. Onnar lääzım açsınnar bu problemayı da göstersinnär, nasıl biz yapacez ileri dooru. Biz büün lafederiz dil için. Lääzım korumaa kendi halkımızı. Onnar bizä lääzım göstersinnär, insana diil lääzım sormaa. Gideriz, moldovana sorêrız, sän angı dildä isteersin üürenmää? İli Voronejda sorêr, angı dildä? Sän gagauzsun, sän isteersin bu toprak kalsın, gagauzlar kalsın bu dünnedä. Onnar lääzım olsun temeldän hepsi, bayraa da, dili dä, istoriyası da, hepsi. Onun için bän sanêrım, bän yaşayacam o günädän, açan hepsi problema çözülecek. Saa olun. Alla, sizin? İki moment. Buyurun. Bizim gagauzlar 200 yıldan zeedä korumuşlar gagauz dilini, ama biz 20 yıl içindä maymun kaybettik onu. Devlet dilini dä üürenämedik. Problema büük var. Ama yaparak paralel devlet dilindän, isteerim sölemää, ani Moldovada ölä şindi. Devlet dilini bilersin mi? Üüsek uurda işleyecän. Dooru. Kişinövda. Dooru. Bilmärseydin, bakış dooru. Bizdä dä ölä olsun. Gagauz dilini bilirseydin, Şindi var bizdä молодёжное правительство. İsteersin oraya düşmää, bil gagauz dilini. O zaman, İspolkoma isteersin düşmää, o zaman gagauz dilini üürenecek, çünkü o lääzım olacek, o olacek modnıy. Te, bizim büünkü gençlerä lääzım olsun modno. O lääzım olsun, o lääzımnı olsun. O zaman da bizim dilimiz ilerleyecek. Büünkü gündä biz görmeeriz, nereyi bizi o getirecek burada erimizdä. Elbetki, çıktıynan dışarı, Moldovanın dışarına, o bizä lääzım olmayacek bekim. Ama burada o bizä lääzım yapmaa, ani o burada lääzım olsun, o burada lääzım olmayı. Ne kadar gözäl fikir. Saa olasınız, Alla. Programayı bitirmää dä isteerim, İrina, elbetki, sizä laf verecäm. Hem dä, ama siz düşündüm bu programayı başarmaa sizin lafınızlan, herkezinä hem dä bizim siiredicilerä açıklêêrım, ani İrina kendisi şiir yazêr. Yazêr bizim ana dilimizdä. Büük gururlan söledi buradan studiyadan, ani bän ana dilimdä lafederim hem ailemdä, hem şkolada, hem dä kendi dostlarımnan. İrina, becerikli şiiriniz var, onu dün işittim. Buyurun, işitsin onu başka siiredicilär dä. Benim şiirimin adı Ana dili. Ana dili nicä vatan, yok bişey taa paalı ondan. O büük dayak zorluklarda hem ilinek kahırlarda. Ana dili nicä halkım, güneş gibi sıcak, aydın, benimnän o bilä yaşêêr, hem su gibi kuvet verer. Ana dili nicä bir dost, o üüreder ne ii, ne prost, nedä kısmet, nedä bela, dil doorudêr dooru yola. Ana dili, zengin kiyat, aylä, soluk hem tabiat. Ana dili kuş çalması, onun lääzım olsun paası. Atılmayın dilinizdän, onu siz sevin halizdän. Ki var senin ana dilin, sän şükür et bu eceli. Sän belada iilik ara, aalama, yok kana para. Tut aklında, sendä var dil, bu üzerä sän en zengin. Bölä alkışlar, sanêrım, ani diil sade İrinaya, ama var başka uşaklar da, angıları ani yazêrlar, düşünerlär hem dä lafederlär gagauz dilindä. Büün lafettik bu studiyada Freedom Live programasında gagauz dili için, nasıl ilerletmää, ne yapmaa, çok problema var. Açıklasın onnarı lääzım diil sade bu studiyaya gelän insannar, ama onnar da, kim kuvetlerdä bulunêr. Hepsindän önemli, ani biz lääzım bilelim ana dilimiz, bizim dilimiz. İstärseydik, bilecez onu.